Ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа, ажурналистцәа рус зырманшәало амыругақәа, урҭ зегьы акырӡа ихадоуп ателехәаԥшразы. Уажәшьҭарнахыс аԥсуа телехәаԥшра алшара ҿыцқәа аиуеит. Ари астудиа хада аҟынтәи еиуеиԥшым адырраҭарақәа еиҳа ихарҭәааны имҩаԥыргалоит. Арҭ амшқәа рзы аԥсуа телехәаԥшра атехникатә хырхарҭа знапы иану ҳколлегацәеи амыруга ахьаахәаз афирма аусзуҩцәеи аџьџьаҳәа астудиа хада иҩноуп. Доусы иус даҿуп. Ес-сааҭ астудиа ахаҿра аҽаԥсахуеит. Араҟа аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа хырхарҭала еиԥшым атематикатә дырраҭарақәа ҭырхуеит. Убасгьы ауаажәларра рыбжьара зҿлымҳара змоу азҵаарақәа ирызкны ишиашоу ицо аефирқәа еиҿыркаауеит. Чаще всего у нас возникает одна и та же проблема, как максимально эффективно создать определённую атмосферу для каждой передачи. Естественно, мы для этого используем определённую графику. Она может быть только статична, потому что мы производим печать полиграфии, устанавливаем её на щиты, но всё это немножко уже позавчерашний день. Благодаря этому экрану у нас для каждой передачи может быть свой персональный фон. И более того, этот фон может быть не только статичным, но и динамичным. И это будет создавать нам очень богатые возможности. Аҭыӡтәи аекран аура 10 метрак рҟынӡа инаӡоит, аҳаракыра 2 метраки бжаки. Уи инаҷыданы араҟа арлашагатә мыруга ҿыцқәа шьақәыргылахоит. Иара убас иҵегьы аусурақәа мҩаԥгахоит. Астудиа аиҭарҿыцра алыршахеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭала. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра ҳҽазыҟаҳҵоит ҳаргьы. Ҳастудиа ду ҳәа ҳзышьҭоу, ҵаҟатәи ҳастудиа акыр шықәса хыҵуеит. Убри аҟынтәи ижәит, ихеит, аԥсахра арҿыцра аҭахуп. Ганкахьала ирҿыцтәуп ҳхы иаҳархәо атехника рацәаны, ҽа ганкахьала иара аҩныҵҟа адашьма инаркны аҭӡамцқәа роума иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Нас аиубилеитә комиссиа ашҟа апроект наҳгеит, иҳадгыларц дара абри акомиссиа абиуџьет аҟынтәи иҳацхраарц азыҳәа, избанзар, арҿыцра аԥсахрақәа еиҳараӡакгьы уи ахәҭоижьҭеигьы акыр ҵуеит, аха изаҳҭаху абри аныҳәа иԥшӡаны ҳаԥыларц. Иҳадгылеит еиуеиԥшым атехника зыхәмариам аахәараҿы, афинансқәа рминистрра аԥара азоурышьхьеит, есыҽны хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла атехника ҿыц аахәара ҳаҿуп. Ателерадио еилахәыра адиректор хада Ирина Агрба аԥхьаҟатәи агәҭакқәа дырзааҭгыло иазгәалҭеит аԥшьбатәи аихагылаҿы дук хара имгакәа астудиа шыҟаҵахо. Ари астудиа аҟаҵара иалагеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ицахьеит, аха ибжамҽамны иаанхеит. Убри аҟынтәи ҳхы иаҳархәартә ҳаҟаӡам. Убри астудиа иахьыҟоу аҭыԥ даара иԥшӡоуп. Абри иагу, иаанхаз, убригьы аҟаҵара, аремонт лассы иалагоит, аиҳабыра аганахь адгылара ҳарҭеит. Уи иаанаго уиоуп, ҩ-студиак рҿыцны, даҽакала зынӡас ҳканал ахаҿсахьа ԥсахны аефир ахь ацәырҵра ҳалагоит. Абри амзақәа рыла аныҳәа ааиаанӡа. Аԥшьбатәи аетаж аҿы иҟоу астудиа ашҟа уажәы ажәабжьқәа ахьҭыҵуа иҳамоу атехника, иара убри аекран ааигәа иаҳхәаз, убырҭ зегьы иаҳзиагозар, аԥшьбатәи аетаж ахь ииаҳгоит, насгьы шьыжьбзиа иахьа иахьыҟоу ҵаҟатәи астудиа акәымкәаны, убри астудиа ҿыц аҿы аҭыҵра иалагоит. Иԥшьоу аиааира амш мҽхакы ҭбаала аԥылареи азгәаҭареи ахәҭак знапы иану амилаҭтә телехәаԥшра атәыла анапхгара ацхыраарала атехникатә хаҿра аԥсахра иаҿуп. Еснагь иаҳзыԥшу ҳажәабжьқәа ирзыӡырҩуа ҳтелехәаԥшцәагьы ҳлагала ҿыцқәа анырра рынамҭар залшом. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.